Lieve wanamatungiro Juvenal. Abanyeshure bashikijana na 86 bavuka mu gacimbiri Burengu ku musozi Migera komine Kabezi mu ntara ya Bujumbura nibo baronkejwe amakaye kuri uyu wa gatandatu n'ishengero Beloved Church. Urongo iryo shengero ku rwego w'igihugu Pasteur Jean Bosco Nzisabira akamenyesha yuko bakoze ico gikorwa mu ntumbero yo gutera intege abanyeshure nari umwaka w'ishure w'ibihumbi 2022 ushira 2023 ugiye gutangura, akaba ndetse yagiye n'abatekereye n'izindi mpanuro. Igikorwa ishengero turongoye ririko rirakora mu gihugu cyose, cyane cyane ko twagikoze ku banyeshengero dusanzwe dufise hamwe n'abandi bantu nikora, ariko kandi nk'umuvuka komine avuka nyene kuri aka gacimbiri hagaze ko nariyumviriye cyane ku bana bavuka hano bose biga mu mashure y'intango n'ayisumbuye, kugira ngo nifatikanye nabo ariko nongere nshigikira abavyeyi n'urugwaruka nyene ruronse amakaye, nongere ndabatera intege kugira ngo baje gutangura umwaka w'ishure bafise ibikoresho by'ishure. Uyu munsi twahaye amakaye abana 186 bavuka muri agacimbiri, hanyuma nko mwavyumvise banabahanuye ko bogira umwete wo kwiga kugira ngo kazoza kabo kabe keza. Twatanze impanuro zitari nkeya, ariko kandi kugira ngo tubatere intege twanababwiye ko abazoba ba mbere mu gice ca mbere tuzoshishikara kubatera intege mu kubashigikira mu kureha amahera y'ishure cyane cyane kuri bana nikora, kugira ngo uyu mwaka turabe ku mwimbu mu mashure wogenda neza. Ndizigira ko bagiye mwihiganwa kandi bazotuzanira umwimbu mwiza igice ca mbere kirangiye, gutyo dushishikare tubatera intege. Saho twarangirije mbere wanabwiye n'abarangije amashure ahubwo ko batoca bicara muhira, ariko bokwerekana ibikorwa by'iterambere bariko barakora, kugira ngo dufatikanije n'abavuka mutumba hano dushishikare kubatera intege, gutyo tuje mu murongo w'iterambere igihugu kiriko kiraduhamagariramwo, natwe duterere kandi twongere twiteze imbere. Mumenye yuko muri ico gikorwa cyo gutanga amakaye urongoye ishengero Beloved Church yari yagiye aherekejwe n'urongoye inama nkuru y'ugwaruka mu ntara ya Bujumbura Lonjean Hakizimana.